Après l'effort, le réconfort. Je vais cuisiner un poulet yassa au feu de bois. Faire mariner les cuisses de poulet une douzaine d'heures. Faire braiser le poulet. Après avoir fait braiser les cuisses de poulet, passage au chaudron. Cuisson sur la gauche. Dans le poulet yassa, il y a des oignons. Des oignons de la marinade. Ça bouillonne à l'intérieur. Allez, on peut pas trop réduire. Allez, maintenant j'ai mis les cuisses de poulet qui étaient braisées. On va laisser ça continuer à cuire. Essayez de réduire le feu un peu quand même. Servez avec du riz et dégustez ce plat sénégalais. Bon appétit!